Matthai. Tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel phuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna, eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Ngah nai lo maw? Ngah lua. Hih lam no KG ten sim lo ding. A dang tengin sim ding maw? KG te aw bek kiza. Matthai ci ni leh, Matthai a lian 1, a neu 23, 22 maw? 23 ai si. Kua nei maw sawm? Junior te hi ei 22 a ci. Ok, khat vei lai. Matthai a lian 1. Ok. Nitak ciang hoih tak na sim lai ding, zing ciang i tua dan a i sim le bel oi le maizum huai in ci. Maw, hoih tak sim setset ding maw. Siapan thu ngetsak nading na sam ni maw. Den ciang kimawl ziazia ding nuam takin ci. Thungen, thungen phot ding maw. Misi vo le, na bek un misi vo. Thungen ding cih ciang bang hih ding? Mitsi ding, ken hong ngak nginge ding. Joseph, mitsi. Don't care. Close your eyes. Mungpi, close your eyes. Thungen ni maw. Kong biak uh Topa Pasian, 2022 kum Children Ministry min tawh Topa Christmas celebration lungdam bawl pawi kham dingin ah ka kithawi laitak un kote tawh hong omkhawm in ah, hih hun geelna khempeuh ah nangma hoihna tawh hong tuam ngiat ta in. Ka hun geelna khempeuh a kipat a laizang a tawp dong nangma deihna bangin ah nuamtak lawptak kician takin ah Topa Pasian ka zawh dong un nangman hong ompih ngiat in. Hong pai lai naupangte hi zongin ah, nu le pate zong lamdung lamvai khempeuh ah na cing na kem in ah, kote tawh hih bangin a biakpiakna hun hong kihel theih nading un ah Topa nangman hu in. An tu nitak, tu zing sun nitak dongin ah i lungdam bawl biakpiakna khempeuh ah Topa Pasian lasa dingte hi zongin, thugen dingte hi zongin, pahtawina pia ding, a ngah dingte khempeuh hi zongin ah, thugenna hi zongin, phatna biakpiakna khempeuh ah nangma ompihna nong ngahsak ngiat ding le hong suak ding Jesu na hong ngek hangin ah ka ngah uh hamphatna, lei thupha, van thuphate a sang kim a ngah kim ciat dingin ah mimal khat ciat siam ta in. Jesu Khazih min khat bek suangin nangma khut kuang muan uh sa apin thu kong ngen uh hi sangin Pa Pasian aw. Amen. Ok. Inn thate, na lawmte uh tawh na tu vo maw, no class te ka tu ding. Na tu khinkhian vo. Movie en ni maw. Movie en ding. Awng ngeingai lo ding. Movie et ciang, movie i et ciang a kipau ngeingai na? Pau lo. Daitaka en ahi na. Tua i cianga om khinkhian ding. Pau lo ding. Movie hoihtaka en ding maw. Tuni pen Sunday school lungdam bawl ahi cianga na vekpi uh a tel dinga Mangpau tawh hong ding maw. Ok, uten video hong honsak ding. Mei hong khak ning maw. Kuamah pau nawn lo ding maw. Hi kids, this is the story of Christmas. There was a woman in a small town named Mary. She was engaged to a good man named Joseph. They were planning a wedding and a future together. So many things to think about. But one day, God sent the angel Gabriel to Mary. He said, "Greetings, favored woman. The Lord is with you." Mary was confused and a little scared. She had no idea what the angel was about to say. We don't see angels that often, right? "Don't be afraid, Mary," the angel told her, "for you have found favor with God. You will have a baby boy, and you will name him Jesus. He will be very great and will be called the Son of God." Mary was afraid because she was not married yet. But she said, "I am the Lord's servant. May everything you have said about me come true." And then the angel left her. Mary was so scared to tell Joseph about what happened. When Joseph knew about this, he was scared too. He wasn't sure about the wedding anymore. But he loved Mary so much and didn't want to hurt her. One night, an angel appeared to him in a dream and said, "Joseph will be the savior of all." When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary as his wife. Their plan was back on track, and they were now ready to welcome a special baby into the family. Many exciting things were coming. Mary and Joseph lived in a town called Nazareth. Joseph was from Bethlehem, known as the city of David. Joseph was a descendant of King David. Yes, that David decreed that a census should be taken. Everyone had to return to their own hometown to register for the census. So Mary and Joseph packed their bags and traveled to Bethlehem. Mary was pregnant, and the time for the baby to be born was quickly approaching. So they started looking around for a place to stay. Because of the census, the whole town was packed and there was no room available. Finally, after looking all day, they found a place where Mary could have the baby. This place was not a nice hotel or even a guest room. The place they found was a manger, so they decided to stay there. On a special night, Jesus was born in Bethlehem during the reign of King Herod. He came to the world as a baby. Joseph and Mary were so happy to have him in their new family. That night, there were shepherds staying in the fields nearby, guarding their flocks of sheep. Suddenly, an angel of the Lord appeared to them, and the glory of God surrounded them. They were terrified. But the angel told them, "Don't be afraid. I bring you good news that will bring great joy to all people. The Savior, yes, the Messiah, has been born today in Bethlehem, the city of David. Go visit him. You will recognize him by this sign." Angel was joined by many other angels praising God and saying, "Glory in highest heaven and peace on earth to those with whom God is pleased." The shepherds were so excited to visit Jesus, so they started packing their bags and began their journey to find this special baby. "Let's go to Bethlehem. Let's see this wonderful thing that has happened. Jesus, our Savior, is born." The shepherds hurried to the village of Bethlehem to find Jesus, and they found him there, lying in the manger, just as the angel had told them. They were overjoyed to see the Messiah. After seeing him, they went back to their flocks, praising God for all they had heard and seen. They also shared with many others about what happened. The Messiah was now here on earth. At that time, wise men from the east found about this special event. They were very smart and knew a lot about the stars. One day, they found a special star in the sky. This star showed the way to the newborn king. They wanted to meet this special baby. So, like the pastors, they packed their bags and traveled to Jerusalem. When they got there, They asked. "Where is the newborn King of the Jews? We saw his star as it rose, and we have come to worship him." King Herod was deeply disturbed when he heard this. He didn't like the idea about a new king. So Herod called together the priests and teachers of the scripture and asked them, "Where is the Messiah supposed to be born?" "In Bethlehem," they answered, "just like the prophet said, 'O Bethlehem, a ruler will come from you who will be the shepherd for my people.'" King Herod called the wise men and told them, "Go to Bethlehem and worship him too." I don't think King Herod really wanted to worship Jesus. He was jealous and didn't want a new king taking his place. Now the wise men were so close to finding baby Jesus, so they continued their journey to Bethlehem. We don't know exactly how many people were on this journey, but we know they had three special gifts for the newborn king: gold, frankincense, and myrrh. They traveled a long distance and they were so excited to finally see Jesus. The star guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where Jesus was. When they saw the star, they were filled with joy. By that time, Jesus wasn't a newborn baby anymore. He lived in a house now. The wise men entered the house and found Jesus there. They quickly bowed down and worshipped him. Then they opened their treasure chests and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh. These were strange gifts for a young boy, but Jesus was more than just a little boy. He was the King and Savior of all, so he received these special gifts. When it was time to leave, they remembered that King Herod was waiting for them. But God warned them in a dream not to return to him. So they went back to their country by another route. Many adventures awaited Jesus. Although this marks the end of the Christmas story, it was in fact just the beginning of a wonderful story of grace. Many years after, joy, peace, and hope. Thank you, God, for sending Jesus. The end. Kin zong siangtho hi pah ai na. Tua hi cianga nin khawng pai lo ding, na lawmte uh khawng zong a heh nadinga bawl thei lo ding maw. Christmas ni ahi cianga i lungsim zong hoihsak ding, mite zong huh ding maw, panpih ding, na lawmte huhna a kisam om le zong huh ding maw. Tua khit ciangin ah mi na laksak lo ding, tuni a te kiang ap ding, ahih kei leh na lawmte uh khat le khat kitawngsak lo ding, kilaksak lo ding maw. Tua dana ei na ahi lote kisut lo ding, laksak lo ding, i lawmte hehsak lo ding. Tua khit ciangin ah i man tak ciangin ah zong chap ding, tua cianga man ding e cih dan maw. Ai na, tua hi leh nuam mahmah ding maw. Tua khit ciangin ah tuni tawh kisai in ah lungdam kohna themkhat gen ni na, nitak ciang zong Siama Niang in hong gen kik in cin, ahi zong a tom in ah ka phawk pak kong gen nop in ah, tuni a hih bang hun i neih theih nadingin ah, i nuntakna mate hong kawm Pasian tungah lungdam hang maw. A nihna ah siamahte vekpi tungah, kei mimal ci ni, nitak lam ciang zong hun, tua dana hun om kei kha leh, kei mimal, Sunday School Director hihna tawh kicintakna ka neih loh hangin ah seppih siamahte in ah nong panpih i kihuaikhop manin ah kum khat sung tawntung a ing cih a gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, Sunday School ah mate kisap bangbang hong vaihawmsak ahi Pa Kap Sang le Nu Lunpite innkuan tungah zong lungdamna pulak hang. Tua khit ciangin ah, nu le pate mate nipi sim in ah, siamahte na Sunday School a ding ahi zong siamah teng bek hi lo mate, siapan zong biakinn panin ah nu le pate kiangah Sunday School ah, piakkhiat nadingin ah hong offer sak zel in ah hong piakhia nu le pate mimal kim khat ciat, innkuan kim khat ciat tungah zong Sunday School buppi tangin ah kum khat ai a thakin ah mate hong pulak kik in ah lungdamna hong pulak hi ung ci zong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, nipi sim in ah maw, naupangte hoihtak na ngai vo maw. Nipi sim a kum khat sung tawntung, nipi sim a, chapel hi ta leh, tua khit ciangin ah i class te hi ta leh, vacuum hong huhte, tua khit ciangin ah tutphah gualte, sabuai khepte maw, cleaning a bawlte, van sengte hi zongin, an i nek khit ciang, moh i nek khit ciang huhte hi zongin, hong en vo leh, na ngai vo maw. Tua khit tak cianga, nu le pate ngiat in ah mate, banga siamahte gina kei uh e, paisak kei ning e, paitak kei e, hong ci het lo a mate, nu le pate in ah Pasian maitang na etna uh tawh in ah naupangte Sunday School ah hong kha tangtang, nu le pa mimal kim khat ciat tungah zong siamahte buppi tangin Sunday School min tawh lungdamna hong pulak hi ung cih hih teng panin ah zong gen nuam hang. Tua khit ciangin ah mailam ah zong Sunday School te a dingin ah tua ci zaw deuh leh ci-in ah a cian hong pia zel in ah mate, siapa in ah a gen thei zel mah bangin ah, naupangte a ding ngimna hoih zaw mate, Pasian thu i theihna, sia siamahte tungah hong hawmsawn leu cin tua panin ah naupangte tungah kigenkhia zel ding hi cih zong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah, tukum mate, a tuam in ah music hong hilhsakte hi zongin, tua ciangin ah siapa bang a man hunhun maw, ama i a awn ni ta in ah Zolai hong hilhsak in ah, kha khat in khat vei hong hilhsak om mah bangin kha khat in nih vei cih zong a hun ngah dandan in ah Zolai hong hilhsak. Tua khit ciangin ah pai nai lo hi zaw e. Tua khit ciangin ah tun, music hong hilhsak maw, Upa Go Lian ahi zongin, tua khit ciangin ah, teng lah, drum maw, drum ahi zongin, tua khit ciangin ah kua teng hi lai? Upa Go Lian zong ahi si, Upa Go Lian, Tang Kam Kap, Tang Dal Khai mate. Tua khit ciang Siamah Vung Toih maw, khut siam hong hilhsak. Ai na, tua khit ciangin ah a tuamtuam, thu bang a lei lungsim i motivate theih nading ahi zongin, naupangte na theih ding uh a kilawmte ahi zongin ah hong genkhia siamahte khempeuh ci ni maw. Tua ciangin ah Special Sunday ciangin ah siamahte khat ta vaipuakte kipuakhawm dimdiam a kum khat a kizo thei lungdam hang cih zong pulak phapha hang e. Tua khit ciangin ah, dena mate tangval note cih dan mah a khat sima Children Church kinei in ah tua tengah music tumte hi zongin maw, hong gen ta kai maw tun. Music tumte hi zongin, lasate hi zongin, keyboard, drum, guitar, tua ciangin ah vocal, aina, vocal te zong ai dia, vocal te zong, tua ciang siamahte zong. Amau pen Sunday school te sang hun a val zaw pia den maw. Bang hang hiam cih leh a music practice kul, tua hi ciangah amau hun pen nai 1 maw, nai 1 le lang maw pai baih zaw. Tua dan practice nei den uh maw. Tua dan a kiseh tak ciangin ah nu le pate in ah tua nawngkai ahi, na worship uh hih tua themkhat nawngkai hong cihsak het lo a maw. Nu le paten zong nong khak ciatciat uh, nai 1 a saw zaw a, mate tung baih zaw a hong kha a, tua banga nong hihsak uh leh, siamahte thu nong mansak tek man un ah, lungdam mahmah hi. Na pilna, na siamna uh maw, sit lo a, a kipiakhia, naute, mate Sunday school panin ah music tum theite hi zongin, siamahte hi zongin, worship ah mate kiseh tak ciangin ah hong pai baih a maw, la a lemte, la a sinte, nungak tangvalte maw, lungdam mahmah hi. Ko siamahte zong lungdam mahmah ci leng Pasian lungdam zaw lai ding. Aina, Pasian lungdam zaw lai ding. Tua zong lungdam mahmah hi cih pulak nuam hang ei maw. Tua khit ciangin ah Sunday school min tawh sepna bawlna khat ahi zongin, picnic ahi zongin a tuamtuam a om tak ciangin ah tha sit lo a maw, hong seppih hong bawlpih, na min uh kong pulak gaih theih loh uh hangin ah, nin topna a kipan ci ni maw, a niam pen nin topna a kipan a picnic hong pai tak ciangin ah zong maw, a kisem man lo, ka phawk man lote khempeuh uh hong huh hong panpihte, an nek tui dawn hong bawlsakte, hong piakhiate, tua khit ciangin ah tuni zong maw, tuni zong pen, hong piakhia pen Facebook pan zong mu khin ni in ah, Pa Kap Pau le Nu Gin Nute innkuan ahi zongin, Pa Lam Cin le Nu Lun Khekte innkuan ahi zongin lungdam phadiak hi. Tua ciang tun zong amau mah in hong sep maw, an ne lo peuhmah nu le pate zong kuamah pusuak thei lo ding, a tawp dang hong ngakpih un ci maw. Nitak bang hanga letsong piak pen zingsang a kinei lo hiam cih leh, zingsang lamah nei le hang, nauten a letsong khempeuh uh kimawlpih in ah a laidal pen inn hong tun nawn lo. Pawlkhatte a biakinn a cian, pawlkhatte kibal kek cih bang mate. Ahih cianga a tawpna pen ahih leh nu le pate zong nitak lam hun hong pia thei na om khak zenzen vua leh Facebook pan ahi zong, live pan ahi zong ngetsakte in ah tua hong amau i group tekah games khawng a tuamtuam om ding ahih manin ah tua tengah nong kihel hamtang nading un ah nu le pate hong sam hi ung cih hih mun panin a pulak kik hang ei. 12 panin ah 12 le nai na en vo maw? Den ciang 12 pan 12 le 45 ciang an ne ding maw? An i nek minute 45 a sat ciang inn tung pai pan ding hi lo ai maw? Minute 45 a sat ciang hih teng tung pan ding hi lo. Nai 1, naite, exercise khawng a la pak nuamte paikhia pak thei maw? Inn hi tu zun buk khawng pai thei. Tua ciang 45 lian ciang siamahte tawh ready a, ei class tekah, ei group tekah, sorry, class hi lo maw, ei group ah chapel tawh, hih teng tawh, ua a nung tawh maw, ei om nading tekah pai ding, nu le pate na hih teng mah naupangte hong apisak un, hong etsak un, thang pia un ci-in ah, tua zong gen nuam ing ei. Tua lo i pulak pak ding om lai dia siamah Niang? Om pak lo. In ah Tua tak ciangah khatvei om ding. Den ciang kimawl ngeingai ding ciang no i group tektek ah kimawl ding maw? Tua hi-in ah tuni lungdam mahmah hang ei maw? Mi kitam semsem tun kibehlap tektek ta. Kibehlap semsem ta. In ah lungdam mahmah tuni in ah i an nek nading ci ni ei. An nek nading in ah ka gen pak ding a om lai om dia, ka phawk, pawlkhat phawk kei leng kilawm. Ok. Tun maw, tua leh, i hun masa mansak nin la, i an nek nadingin ah Siamah Cing Khek in maw, lungdam kohna hong neihsak le maw. Tua tak ciangin ah sun an ne khawm ngeingai ding. Tuni hong sepsak bawlsak khempeuh, Upa Langbawi, a min teng pulak pak ning ei, Upa Langbawi, Tang Khai Lek, Nu Lun Khek, Nu Lun Pi, Nu Lun Pi bang pen cina maw, dam siang nai vet lo, dam taka pai litlit hin tua pipi a hong pai maw, a ta teng tawh zingsang a hong tung baih in ah, zani thapai meh lei a kipan mate Nu Lun Khek ahi zong Siama Hau Pi ahi zongin ah hun tampi tak hong piaksak uh maw, tua khit ciang tuni zong a lim penpen ding a hong huansak uh. Amau bek hong kipia hi lo in, innkuan bup vua maw, khat le nih i manlah tak ciangin ah innkuan bup a kibuai mate kimanlah. Tua ahih manin ah hih tuni i pawi vai ding, tuni Christmas i bawl theih nadingin ah nek ding dawn ding tawh hong piakhia ahi zongin, hong sepsak hong bawlsakte khempeuh tungah i biak Topa Pasian in ah a lamdang thupha tawh hong dipkiksak ngiat ta hen ci-in thu ngetsak hang ei, lungdam. An nek nading thu ngen ni maw, na mit uh si vo leh. Vangliatna minthanna tawh kidim kote biak Topa Pasian, lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Topa Pasian, tuni in ah naupangte Christmas bawlpih in Topa na tate, Topa Pasian, hih ciang dong nong tonpih a, tu laitak mah in zong Topa an ne dingin ka kipat laitak un na tate tawh hong omkhawm ngiat inla, Topa Pasian, hihte khempeuh zong Topa nangma minthan nading hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, bek tham lo in ah kiksak ngiat inla, nangma suahna, lungdamna, Topa Pasian, amau innkuan bangkok kim ciat a tun ngiat nading na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham loin Topa ngimpi tawlpi in hong sem, hong bawl in hong huansak na tate mimal khat kim ciat, a neu pen pan a lian pen dong amau gimna, tawlna, kipiakkhiatna khempeuh Topa Pasian, nangma kiang pan hong pai Topa lungnopna, tawldamna, mihingte kipiak theih loh, mihingte i kithalawh theih loh, mihingte in i ka zon zawh loh uh nangma kiang pan hong pai thupha lianpite amau a piakhia, a sem, a bawl mimal khat kim ciat tungah nong tunsak nang na hehpihna ka hong ngen uh hi. Topa Pasian, tuni mah in zong Topa Sunday School naupangte a neu pen pan a lian pen dong thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, a bawl mawkmawk hi loin nangma nong suahna, lungdamna thute amaute in tel in ah ciamteh thei in a nuntakpih theih na ngiat nading, tuni hih naupangte a neu pen pan a lian